Sultan is back. Tapi kali ini dengan 1080 Ti, tapi nggak cuma satu, ada dua di sini. Welcome to Sultan 120 RGB. Oke, yang pertama ini prosesor i7 6950K Extreme Edition. Ini seri Broadwell E. Ini kelas tertinggi di kelas high-end prosesor. Ini harganya 24 juta. Ini 10 core 20 thread. Untuk motherboard soket 2011 V3 seri gaming. Yang paling mahal itu ada Asus RAMPAC 5 Edition 10 dan MSI Goodlight Gaming yang karbon. Dan kita punya Asus RAMPAC 5 Edition 10. Ini harganya hampir 10 juta. Buat doang coy. Untuk SSD kita pakai Samsung 960 Pro 1 tera. Ini untuk OS dan aplikasi aja. Dan untuk storage keduanya kita pakai SSD juga. Ini Samsung SSD 850 Evo 4 tera. 4 tera coy. Berapa harganya? 14 juta. Untuk RAM, karena Gan ini maunya tampilan PC-nya kece, bagus dan futuristik. Karena sekarang lagi zamannya RGB, sekarang gue kasih Desil Trident Z. Ini yang RGB. Ini 64 GB, 8x8, 8 keping, 64 GB. RGB. Dan ini untuk LED, gue pakai Decool 360 karena niatnya itu pakai N60 Hue Plus cuma kosong, nggak masuk juga, jadi kita pakai ini aja. Untuk VGA ini pakai MSI GTX 480 Ti 11 GB x 2 22 GB. Ini yang Founder Edition. Kenapa nggak nunggu yang udah custom aja, karena kelamaan. Untuk mendukung SLI, gue pakai SLI Bridge dari FGA. Lalu untuk supaya tambah kece lagi, di sini kabelnya semua gue pakai dari Thermaltake. Ini kabel extension aja, warna biru. Lalu untuk cooling prosesor, di sini gue pakai Swiftech H220X2. Ini sebenarnya dia hampir mirip dengan custom water cooling karena di sini udah ada pompanya, pompa terpisah. Terus ini air reservoirnya, radiator terpisah. Jadi hampir mirip dengan custom water cooling, tapi ini versi IO-nya all in one jadi satu. Jadi pakai ini aja. Ini udah recommended banget dari review luar. Udah recommended banget. Ini untuk perbandingannya, ini di atas Crosshair Asus 10i itu soundcard. Ini untuk supaya audio nanti lebih bagus karena Gan ini gaming. Ini soundcard 7.1, jadi itu simulasi 7 speaker jadi satu. Ini adalah Crosshair AX 1200 Platinum. Ini udah tier tertinggi. Lalu di sini ada fan Crosshair SP120 yang with fan controller, karena nanti casingnya itu udah ada 3 fan SP120 juga yang RGB juga sama. Jadi ini tambahan aja buat belakangnya karena belakang itu nggak dapat. Casingnya gue pakai casing terbaru dari Crosshair, yaitu Crosshair 570X RGB. Jadi gitu aja. Simak terus build ini. Oh iya, pasti nanti ada yang komen harusnya dapat segini, harusnya dapat segini, harusnya dapat segini. Ini semua udah persetujuan dari usernya.
usianya mau spek segini, jadi gue tinggal ngikutin aja, sama tinggal beberapa revisi doang. Lagian man, this is Sultan.
isinya. Jadi seperti ini, semua RGB. Look this, RGB. Ini casingnya itu template semua. Nih. Ini fannya bisa diatur modenya di sini. Bisa diatur mode di sini fannya. Untuk mengatur mode-modenya. Look this, RGB. Oh iya, minus dari casing ini, peso cover itu cuma separuh doang. Minusnya itu doang. Peso covernya cuma sebelah, nah separuh lah. Jadi kabel agak berantakan di situ, karena kabel banyak banget. Jadi agak berantakan di situ kabelnya, karena peso covernya cuma sebelah. RGB. Dan untuk bagian belakang ini kaca juga. Dengerin nih. Nah, itu kaca juga. Nah, sebentar gue lepas dulu. Bagian belakang ini ada PSU stick 200, dan ini banyak controller sini. Ini PWM controller, ini LED fan controller, ini PSO controller, SSD, terus ini apa nih, PWM controller juga, PWM, terus ini LED controller, ini fan controller lagi. This is a Chucky Beat production.